Ardteist. De marcha caite a dógur an tara idechais normal fólaí gur a cineidirnta fiéirú ag í héin agus ar gerín fao scrúdaí stáit na bliana seo. Dí híine a dógur si na meach éon tálaí le níoc leis na scrúdaí stáit a dhéanamh mbliana. Go mafaíon céad agus a séideag euro sin agus tealaí briste ag aice de spolsciú. An scrúdú tradiisianta a bhfuil cleacht gan ar gach meheh a bheith gist ag gead gan Covid agus cuasaí sláinte. Níor thuiscin fógra dinta na bhí politeí an rasare ar máú ar na meáin agus sadáil a cáine agus a ggéirí a gáil siar ar a cinenne beag beánar an tionchar ag muiledaracht eile ar gáaltaí na tíre a taid tuairt fhí scrúdaithe macasála go lua. Bhóran túidir dóthairstom mar sin ghfuil daoine níos tuiscinaí na iad san sa tír. Duine acu sin imar Neville, uachtar an Aontastáiltaí ar bhunscoile na hÉireann, a deagra feachtas a meas na náltaí ar bhunscoile faoin ábhar seo a bhaineann go dlú le héin. Dhéimhní ráithríon den 8,000 dálta a ghlach páirt gur bhearla múna raibhí agus a fichas a hín, rogha idir scrúdú scrífa tradiisianta agus measúnú scoile. Tuairí suas le 60,000 dálta faoin Ardteist.